Mangkèn sudah zaman modern, bhâi. Quran digital. Kita pernah kumpul-kumpul, roh. Apa ghi' sè èlakokan? Alhamdulillah. Apa ghi' mellè sajus? Luar biasa, mon pemuda bâdâ padâ ngan ka'dinto. Luar biasa. Mon bâdâ pemuda ta' langkong saporana, mon pas bâdâ hatam du kalè bhâi sabulân, bulân Ramadan, taraghi ka compo' entar, ngako ka bulâ iyâ. Bahkan ulama adhâbuwâghi neng kitab I'anatut Thalibin, orèng sè ngibâ Al-Qur'an sonnat manjheng. Sira Mangkèn maddul. Mangkèn orèng neggu' Qur'an sonnat manjheng. Bânnè hormat sampèyan, hormat Al-Qur'an. Sakèng manjheng. Oh, napa hikmana? Orèng sè ahli maos Al-Qur'an, bi' Allah ta' kèra èpaancor bhâdhânna neng. Pas kalè ngoddi, kalè ngoddi, sè hatam Al-Qur'an, sè ahli maca Al-Qur'an, sè apal Al-Qur'an, kalè ka dâlem kobhurra. Insyaallah, ta' lowang. Barokana Al-Qur'an. Pon, pasa'an jhâ' parammè kalabân mercon. Mungkin nè bâdâ è Ghentèng Burda Keliling. Bâdâ, Kè? Adâ', jârèya. Bâdâ, adâ'? La bâdâ ghâllu ka bâlâ marè, ta' èpè-apèna, ghu apa cempo ta' tao. Adâ'. Dâ'remma, kèngèng aburdâ'ân tarètan keliling kor jhâ' rèng. Takerjhât, Kè, jhâ' rèng-nyarèng, tinggal. Tanya jhâlânan, kaseddheng jhâ' rèng-nyarèng kaator, tapè ta' langkong jhâ' campor lakè'. Polana ghulâ marè nèngalè dhibi' nyar-anyar mangkèn bânnè dina bânnè jhâu, jhâu, jhâu. Dâ'remma, apa nang-matennang nèko encer lakè'? Binè sè binè èsabâ' è tengnga, bânnè katello kè' èbâ. Bulè, muda-muda, makè engko' macem loro, apa nasi? Sabâ' è tengnga sampèyan, senggol kiri, takaè. Senggol kanan, takaè. Takaè, keburu nyaman, kan, tak apa, kan? Dâ'remma ta' langkong saporana. Maca burda nèka kan sè èarep nyo'on barokah mandhâr salamet. Mon pas rèng lakè' binè akompol maca burda bânnè dhulibhân, ghâ'-aghâ'ân bân samacemma. Bânnè barokah sè toron, bâlâ bân azab dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesti dhika sabiyasa bhâi. Pon, terakhir. Dâ'remma, bulân Ramadan, sampèyan dhuli mellè korma. Dhika bhâi, dâ'remma, bân buka'a sè sonnat sampèyan ollè duwâ' fadilah. Napa kaotamana ngakan korma kapan buka'a? Nomer sèttong, lalampana Ghustè Kanjeng Nabi, sampèyan ollè ghânjhârân. Duwâ', bi' Allah jantongnga sampèyan bhâkal èpakowat. Anapa? Karana lakar sonnat manis-manis sè adhâ'âr ka adâ' sè maso' ka dâlem partama kalè. Anapa? Jantong ma'èpon. Kan aghina rè, Kè. Mon jantong nè ghemmet, non, adâ', Kè. Mangkana narona sè serrang ka adâ' apa? Maka pakowat jantong dâ'remma, manis-manis ka adâ' korma sonnat. Tonggu, Kè, mon bânnya' larang. Wah, kèng aserrong dulu ya, otang sebagai itu, bibi, korma, udah lah, metes, ya. Beli jadi, makin apa, cokop, sabu. Kita pagi hitung, dikit lagi hitung, hitung, arep. Kenapa, Pak? Nah, coba, coba, coba. Ada 30, kena apa enggak? Tak kena 30, tak beli, ya. Oh, jadi baik. Dia pada beli banyak, cukup, kena anak. Cong, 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 api kecong, api kecong. Enggak, enggak, enggak. Kecong, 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 ya, kok masih kecong, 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 bismillah, nah, daripada negara sehat selamat oleh barokah Rasulullah, nah. Sini. Main gaplek, Pak, makan, makan. Nyamana cocok. Kanan oke, kiri oke. Pon. Jadi hormat sunat, tarètan. Terakhir, dan kaulâ sekaligus Mewakili tuan rumah, mewakili panitia, ngatorè bânnya' mator sakalangkong sè ta' terbatas. Èstona mangkèn nèka aslina bâjâna gagal. Gagal dhuli sareng hadirin, kadhi ponapa panèka, kadhi ponapa, kadhi ponapa, pon terrossaghi bismillah. Padâ bâdâ polisi, yâ, yâ, sa'-kasa' sampèyan mangkat. Mon kaulâ molè, iyâ, pana. Tarètan sadhâjâ sè padâ molja, ngatorè cokop, nanti ajâ' ghâjâ', tapè mandhâr dhâddhi tambâna èlmo sè manfaat, tor.